Komið þið sæl öll sumul og ég segi til hamingju með daginn. Ég get ekki rappað. Ég ætla ekki að halda langa ræðu. Það reyndar þannig sem allar löngu ræðunar mínar byrja. En hvað get ég gert? Hvað get ég gert til þess að styðja við gott málefni? Ég get verið verndari geðheilbrigðisstarfsins. Ég var beðinn það, sagði já við þínu glöðu geði. Svo get ég komið og flutt stutt ávarp og með þeim hætti varpað öll meira kastljósi á það sem aðrir eru að gera. Það að vissulega því ósanngjarnt. Ég að skreyta mig kannski með fjöðrum annarra ef ég skilji hvað ég á við. Því ég hef ekki gert neitt til þess að undirbúa þennan dag. Ég hef ekkert gert að hafa margir aðrir lagt nótt við dag til þess að undirbúa geðheilbrigðisdaginn. Það eru margir sem leggja á sig ómælt erfiði, margir sjálfboðaliðar, starfsfólk, margir sem að vinna svo gott starf. En sjáðu til, ég þó að gera eitthvað með því að vekja athygli á öllu þessu góða starfi. Þannig að mér finnst þrátt fyrir allt að ég eigi að koma og benda á það sem vel er gert. Og ég bið ykkur að þegar þið klappið mér lofi lófa núna á eftir þessa ræðu, að þá hugsið leið að þið sé að klappa fyrir öllum öðrum sem eru að gera þennan dag eins góðan og mikilvægan og hann í raun og veru. Þið eru örugglega ýmis mörg í þessum sal sem hafi fundið á eigin skinni og hug hvað það að sem borða það svona glíma við geðheilbrigði. Ég þekki þann heim ekki af eigin raun. Ég hef verið leiður, ég hef verið hæst ánægður, ég hef verið sorgmættur, ég hef verið hamingjusamur, ég alla jafna mjög hamingjusamur. Og ég, eins og við eigum að vera öll, vil finna með mér samkennd. Ég vil geta sett mig í spor annarra. Þess vegna vil ég líka vera með ykkur hérna í dag. Ég langar þess vegna líka til þess að hjálpa ykkur, vegna þess að ég veit að það fólk í mínu samfélagi sem þarf á því að halda að aðrir hugsi vel til þess að aðrir reyna að gera eitthvað fyrir það. Og hver veit, kannski þarf ég líka einhver tíma að ná aðstof ykkar að halda. En ég kannski líka leggja inn, ekki bara að gera gagnin sem ég sagði áðan, með því að vekja athygli á því sem aðrir eru að gera, heldur líka að minna á það sjálfan mig og ykkur, að við erum alltaf sterkari sem einstaklingar og samfélag ef við stöndum saman. Þannig að gott fólk, ég óska ykkur til hamingju með alþjóðlega geðheilbrigðisdaginn. Ég vona að hann verði til þess að við Íslendingar við samfélagið vöknum til enn meiri vitundar geðheilbrigði og hversu dýrmætt það og að saman gerum við þannig þennan ágæta heim okkar betri í dag en hann var í gær. Takk fyrir kærlega fyrir.